Diyos marahay na hapon po sa indo mga tugang, pagirumdom sa mga deboto ni San Judas Tadeo sa paglaog sa simbahan asin sa pag-atindir kan banal na misa. Paki-ofo ilagtabi sa silent mode at sa indo mga cellphone, likayan ang paggamit ng cellphone, pag-picture o pag-text kung bako man importante o rugna sa laog kan Santa Misa. Mantineron tatabi ang solemnidad asin kabanalan kan simbahan, asin orog na ang selebrasyon in Santa Misa. Diyos mabalos po. Maluhod tabi ang gabos para sa pagpamibi kan Oratio Imperata. Pamibi para sa katuninongan sa kinaban, sa ngaran kan Ama, kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Maheherakon asin maugayon na Ama, dahil ka masasabotan ni si Isay man na nagsasabwag din iriwal. Dahil pwedeng mag-ako sa imo at si Isay man na namomoot sa byolensya. Bantayi kami sa makatawong kamugtakan na binabalo ni mga mabangis na kahurasaan, byolensya asin kagadanan, rangahan sa imong kaakyan asin buksan ang samong mga puso sa paglaom, tanganing sa giraray mamidbidan ang mga aldaw ni seguridad asin katuninongan. Lugod pa man si Santa Maria, inanin kaligtasan asin reyna nin katuninongan, tabangan ang gabos na nagkakapot nin mga armas na nakakagadan asin nakakalupog, nabutasan na sa inda mga amunisyon, ang mga nagwawasiwas nin kapangyarihan sa katawohan, nasunod doon ang lay kan banwaan asin galangan ang kabanalan nin buhay. Surugo na sin paglingkudan ang kagabsan kan mga pinapaniwalaan ng mga armas, maging responsable asin galangan ang diretsyo kan gabos na tawo, na makuha ang ranga asin kusog kan mga naghihinguwa para sa katuninongan, sa tabang kan sa iyang pangataman asin pag-antabay. Siringman na ang lambang saro sa to magpuonanggad asin dayupot na maglakaw, sa dala ni tunay na hustisya, pagkaherak asin katuninongan. Kagurangnan, matapos na lugod ang pagbulos nindugo kan sa imong banwaan, inigabos hinahagad mi sa ngaran ni Hesukristo, ang prinsipe nin katuninongan. Amen. Sa ngaran kan Ama, kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Tukaw po ang gabos. Ikakasyam na Domingo kan ordinaryong panahon, banwaan ng Diyos matindog po ang gabos asin awitan ng awit sa pagpuon. Sa ngaran ka Ama, asin Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Ang grasya asin katuninungan ni Jesucristo kagurangdantan, pagkamot kan Dios, sin pagisumaro kan Espiritu Santo, mapasayin do gabos. Asin sa imong Espiritu. Ngatugang ako ang tas na mga kasalan, tangani magkanayo kita sa pagsilibrar kan mga banal na misteryo, nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan. Asin sa indo mga tugang, ta nagkasala ako nin makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko. Kaya nangangadi ako kay Santa Maria, Danay na Birhen, sa gabos na Angeles asin Santos. Asin sa indo mga tugang, na ako'y pamibis kaguranan ng Diyos,
Mayrak malagod sa taon, Diyos sa makakamhan, sin pagpatawada sa tamang kasalan, darahon kita sa buhay na daing kasagwaran. Amen. Gloria in excelsis Deo. Kamurawayan sa Diyos sa kaitasan, kasing sa katulinungan, sa mga taong marayang buong. Ginoo, mauwi ka, rinurugyaw ni ka, sinasambabi ka, pinapamuraway ni ka, napasalamatan ni ka, unikan, dakula mong pamurawayan. Paguranggan na Diyos sa ating langit mo't kasamang makakamay. Ingutong Yesu Kristo, paguranggan na Diyos, Kordero kan Diyos, aki kan Ama. Ikaw na nagpapara kan mga kasalan kan kinabang, lagi kami. Ikaw na nagpapara kan mga kasalan kan kinabang, buhay sa mong paghimayra. Ikaw na nagtutukaw sa tao ka naman, kay raki kami. Kay kasalaan parang, kasalaan kagurangan, kasalaan urong mahalang ka. Yesu Kristo kay ba, kan Espiritu Santo, sa kamurawayan kan Diyos Ama. Amen. Mabibi kita, Diyos na makakamansagod paman, na sa pasabong kan Espiritu Santo, nangangahas kami magapod sa ngaran na Ama. Himuon mo sa puso mi ang Espiritu nin pagamponin mga aki, tanganing magkanig o kaming makalaog sa panugang pamana. Uli kay Yesu Kristo kagurangnan niya mo sa imong aki, kay bamong nabubuhay at sinagahadi kasaro kan Espiritu Santo Dios, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Sa enot na babasahon, pinapasabot sa satuya ang importansya nin katuninongan na sa siring na bagay na saksihan as sinamatean ni Elias ang presensya kan kagurangnan. Ang enot na babasahon. Pagbasa sa enot na libro nin mga hadit. Naglaod si Elias sa sarong lungib, tanganing duman sa na magpaaga. Biglang nagtaram ang kagurangnan sa iya, Elias, ano ang ginigibo mo digdi? Nagtaram ang kagurangnan, luwas asin tindog sa alitoktok kan bukid, sa atubangan ko. Dangan nag-agi ang kagurangnan asin sarong makusog na doros, ang nagbanga kan kabukidan asin nagparasa kan kagapuan, alagad mayo sa mayo sa linog. Ang kagurangnan, pagkatapos kan linog, nagkaigwaan sarong kalayo. Alagad mayo sa kalayo, ang kagurangnan,
Dangan pagkatapos kan kalayo nagdangog niya ang sarong maluway na tingog. Kan madangog ni Elias, tinahuban niya ang sa iyang lalawgon. Kan sa iyang alikboy, dangan nagluwas sa iya saka nagtindog sa pintuan kan lungib. Tataramong kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Kagurangnan ipailing mo ang sa imong pagkairak asin warasan sa imo ang kaligtasan. Kagurangnan, ipahiling mo sa mo ang sa imong kapagkaherak asin warasan sa mo ang kaligtasan. Dadangugon ko kung ano ang itataram kan Diyos. Mataram ang kagurangnan nin katuninungan sa iyang banwaan. Totoo, harani sa may pagkatakot sa iya, ang tabang niyang kaligtasan, tanganing mag-erok ang kamurawayan sa satong daga. Kagurangnan, ipahiling mo sa mo ang sa imong pagkaherak asin warasan sa mo ang kaligtasan. Ang karahayan, buot, asin katotooan, nagsabatan ang kasuriputan, asin katuninungan, nagkusugan ang katotoanan, nagsupang sa daga ang kasuriputan, nagdungaw hali sa langit. Kagurangnan, ipahiling mo sa mo ang sa imong pagkaherak asin warasan sa mo ang kaligtasan. Taan kagurangnan man magwawaras nin karahayan, asin ang daga niya to, magbubungaan kasuriputan, maglalakaw sa atubang niya, gigibuon niyang dalan ang sa iyang mga gera. Kagurangnan, ipahiling mo sa mo ang sa imong pagkaherak asin warasan sa mo ang kaligtasan. Sa ikaduwang babasahon, si San Pablo nagpahayag kan sa iyang hararam na kamunduan sa pag-ako kan mga Israelita kay Jesus bilang Mesiyas, ninhuli man sana sa katagasan kan sa inda mga puso. Ang ikaduwang babasahon. Pagbasa sa surat ni San Pablo sa mga taga-Roma. Mga tugang, katotoohan ang sinasabi ko. Dahil ako nagpuputik hulita sa diri ako ni Kristo. Ang sakong konsyensya na sakop kan Espiritu Santo. Nagpapatotoo na dahil ako nagpuputik. Kung nagsasabi ako na makuring gayo ang kamundoan ko asin mayong katapusan ang kulog sa puso ko para sa mga tugang ko, ang mga karasa ko, mauwot ko pang maldisyonan ako nin Diyos asin ihusay ki Kristo para sa inda. Sinda ng mga Israelita. Ginibo niya sindang mga aki inyas, asin ipinahayag sinda sa iyang kamurawayan. Nakipagtipan siya sa inda. Itinao niya sa inda ang katugonan. Yaon sinda sa tunay na pagsamba. Inako ninda ang mga panuga ni Diyos. Gikan sinda sa bantog ng mga patriarka. Sarasan ninda gikan si Kristo kan sa iyang magintawo. Pag umawon sagkod pa man ang Dios, nagsakop kan gabos. Amen. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Ang pagrokyaw kan banal na ebanghelyo. Kagurangnan, mapasaindo, Asin sa imong espiritu. pagrokyaw kan banal na ebanghelyo, susog kay San Mateo. Kamurawayan sa imo, kagurangnan. Pagkasakay ni Jesus ang mga disipulos
saka pinainot sa ibong kandanaw, mantang pinapahali niya ang mga tao. Pagkapahali niya kan mga tao, nagtukad siya sa rungbulod, tanganing mamibi. Kan magbanggina, solo siya duman, asin kan oras na yan, ang sakayan kan mga disipulo na sa tahaw na kandanaw, hinahampas kan alon, hulita, sabat sa doros. Kan maaga na, si Jesus nag-abot sa inda, naglalakaw sa ibabaw kan tubig. Ang mga disipulo, kan mailing siya, na naglalakaw sa ibabaw kan tubig, nagkururahaw sa takot, may kalag. Alaga nagtaram, tulo si Jesus sa inda, ako ini, di ka mo matakot. Pakusukan sa indong buot. Danga nagtaram si Pedro, kagurangnan kung ika mananggad iyan, padulokon mo ako sa imo sa ibabaw kan tubig. Madya, simbag ni Jesus. Kaya naglusad si Pedro sa kayan, saka naglakaw sa ibabaw kan tubig, pasiring kay Jesus. Alagad kan mamangnuhan niya, makusog na doros, natakot siya. Kaya nagpuon siyang mag-irarom sa tubig. Nagkurawas siya, kagurangnan, digtasan ako. Ginaugaw tulos ni Jesus sa iyang kamot, pinugol siya, saka sinabihan, maluyan sa imong pagtubod. Tadaw ta nagduwa-duwa ka. Pagkaluna din dang duwa sa kayan, naglinaw ang panahon. Nagsamba kay Jesus ang mga disipulo na nasa sakayan, si nagsabi, ika mananggad ang akin ni Diyos. Maray na bareta, kan kagurangnan. Pag-omaw sa imo, Kristo. Maray na hapon sa inugabos. Katapos kan mga parabola sa nagkaapirang Domingo na kung saan pinag-usipon sa tuon ni Jesus ang mga istorya managot sa kadaya ni Diyos, ang relasyon ka Diyos sa tao, as in ang pangapodon ka Diyos na maging banal ang tao, tanganing magkapalad na makalaog sa kadayaan, sa uring aldaw kan buhay. Ngunyan siguro, pagkatapos kan mga istorya, managot sa kadayaan ni Diyos, tinatawag na kita kan sarong imahen, no? Sarong picture kan simbahan. Ini ang ladawan kan sarong sakayan na uya sa salog o dagat na kung minsan inaabot nin masamang panahon. Ngunyan baga may tulong bagyo nagdadangadang sa Manila, grabe ang uran, baha. Kaya ang tao minsan sa iyang pagtubod na gluluya, papangadya mangya ko sa Diyos, alagad, tano ta may mga pagbaha, may mga kalamidad, asiniba pa. Tatapos pa sa nang magdecamp sa mga na apektahan kan pagtuga kang mayon, no? Just 3 days ago, no? Magbaralik na. Alagad ay pa pwedeng maglaog sa 6 kilometer danger zone. Ano po ining imahin na pigpapailing sa to, mga tugang? Siguro sa time kay ito na si Jesus naglakaw sa ibabaw kan tubig, as in na attract man si nainganyo man si Pedrong magharog, pag-una man kong karaw-karaw sana ang paglakaw sa tubig. Arog-arog si Pedro. Siguro that time, ang pagtubod kang mga disipulos, maluya pa. Madangani, nagkururahaw, yaon so doros. Pero may na inipigigibog ang mga disipulos, sabi sa nabasa ko. Itong Sea or Lake Galilee or Gennesaret, pigsasabi, dako man da itong dagat, no? It's just a lake. As in, dahil mga parasira sa kadakol ng disipulo, aram ninda ang nasabing lugar na unpredictable, any moment, pwedeng may doros na minaabot, pigapod sa iglesia squall. As in, they should have been ready for that, no? Pero,
Dahil siguro wala si Jesus, nagkatarakot. Pero, di nga in the midbit si Jesus na pwedeng maglakaw sa tubig. Kaya itong hagad ni Pedro maglakaw man siya, nagustuhan niya itong paglakaw ni Jesus sa tubig. Saro po itong pag-testing siguro ni Pedro kung si Jesus talaga aki ni Diyos. Taday pa man baga natapos dahil pa man nag-resurrection, no? Ining event na ini, as in, ang kansarong Domingo, so, pag bago kang anyo ni Jesus, so transfiguration, taano tadayin ni na-retain, no? Sa isip ni Pedro, na nagpailing o nagsabi so, karong tingog, adi sa panganoron, inian sa kuyang aki na namumutan, dangugan nindo siya. No? He was telling the apostles na dangugon. O kaya, para duman sa tulong disipulo, nakairiban ni Jesus, nagsakat sa bukid, listen to Him, and look at Him. No? Nagbaagos sa iyang anyo. Dahil taram kong pirang aldaw, after that, nangyari ining walking on the water ni Jesus. Pero it should have been fresh in the memory of Peter. Tapos siya pa nga nito nagsabi, magibo kita kagurang na rin tulong kubong-kubong o payag-payag. One for you, one for Moses, one for Elijah. Bagong iyo, yung bagay so sabi sa Ebanghelyo. And yet, digdi, dahil niya namit bidan si Jesus. Dahil niya aram kung may power, kagurang na maglakaw sa ibabaw kang tubig. Ngunyan, na-found out niya, ano daw, may iba pang hahagadon si Pedro, tanganing ma-probe ang kanyang pagkaaki ni Diyos. Mga tugang, siring ki Pedro, sa itong kaluyahan, gusto tang mahiling ang mga sinyal manangod sa power ni Jesus. He's really the Son of God. Siya ba talaga ang Mesiyas? Mga tanong na kung minsan nakakalawas sa mga ngimuta, taday tamidbid si Jesus. Maski nga rin, nagpaparakomunyon kita, nagpapangadyi, kung ano-anong pigahagad ta, still without. Nagdududa kita kung itatao yan sa tuya. Anong klaseng pagtubod yan? Siguro sabihin man kita ni Jesus, maluyan sa indong pagtubod. Pero ang beses na kamo naghahagad, mayo pa ba daw nagtinatao? Dahil pa daw na nasisimbag ang mga pigahagad? Pero kadakol na akong namamati digdi. Itong mga nagpapamisa, nakapasara sa exam, sa board exam, maray na pagbiyahe. Dakol baga. So that means, sinasagot. O baka naman nagkakamali. Bakang akala si San Judas Tadeo ang nagtao kay ito, bako si Jesus. Remember that the saints are only instruments. They are only channels. Tanganing ang pangadita makaabot kay Jesus o kaya sayang Ama. Kaya sa roya na dapat maliwanagan sa tuya na bako manggabos na pigahagad. Say, for example, mga kinakailangan ta sa buhay, ang ibibigay. Kung nagagad ka daw kay aeroplano, tatawang ka daw para sa inso aeroplano. Para magikang saldi ko, yung aeroplano. Maagad ka daw kay LRT, MRT, ibibigay daw sa iyo. So mga tugang, ang hinahagad ta, nagdidepende pa man sa pagkamit bintak kay Jesus. Tapos sabi baga, agado nindo, itataw ko sa indo, magtugutok ka mo, bubuksan ko ka mo, etc. etc. Pero ang dapat agadon sa mga katabang, turog ng gayo, na makapadakula, makapapusog kan sa tong pagtubod. Tanganing itataong mapusog na pagtubod, dahil na magduda. Maski may nangyayaring kalamidad, dahil na magluya ang buot.
Because Jesus is there. Because Jesus wills it, ginusto niya na magkakalamidad, tangan itong magsirimba. Tangan itong mga nagtutugdok ng mga istaran, sa agihan kang lahar, dahil na mag-ali na duman. Diba? Yun ang pigtutukdo. Takon dahil man nag-oran, dahil man mapapatunayan. Oo. Ngunyan, so yung mga anak buhay sa 6 kilometer danger zone, dahil na mga kaduman, o dahil bahig paduman, taramtaman na may peligro ang mag-star duman, at ma-star ka paduman. Ang laws of nature, mga batas kang natura, mga batas na bako sa lungat sa katugduan kang Diyos. Ang mga batas kang chemistry, physics, science, etc. Bako ang sa lungat sa kaaraman kang Diyos. Ninulit ang Diyos ang naglalangkaan, aram ang gabos kang Diyos na ang tubig, dahil man nagkapay taas, nagkabagsak. And so on. Kaya siguro, ang picture kang simbahan na naglalataw-lataw sa sarong body of water is the picture na silensyo, kalmado. Ang nagtutubod, kalmado ang puso, kontentado sa iyang nare-receive. As in, sabi baga sa LCC, at home kita digdi. Digdi na kita. So, at home kita digdi dahil si Jesus nasa tabi natin. Our hearts are not worrying, no? Pero kung despite the fact na nyaw na si Jesus na aaraman mo yan, pero kadakol pa kitang worries, kadakol pa rin mga kadipisilan, siguro sobra naman yan. Kaya bagang tao na di naghahagi ki mga kadipisilan, all of us. But, dahil yung ang buhay sa kinauban, kung dahil kaya, hindi na ako baga si Kristo nagsasabi na magrani sa iya, come to me, all of you who are burdened, and I will give you rest. Tatawan ko kamong katuninungan sa banal na misa, pero may pigsabi kan padi, mapasayin do ang katuninungan. Kaya lang sabi ni Lord, kung dahil man nga kaipuan kang tao ng katuninungan, tang buhay niya, baribok, he loves the life of violence, hindi mo naman ma-appreciate ang katuninungan. Pero kung nagre-review ka, nag-aadal ka, nakabukas pang radyo, ang cellphone, paano ka makakonsentrate? Kailangan mo ng katuninungan. Paano kung marami kang girlfriend, boyfriend, sino ang pipiliin mo? Meron ka bang katuninungan? So hindi mo sinusunod ang kagustuhan ng Diyos. Takaning may tuninong ka, mag-agi ka sa dala na matanos. Huwag mong paglaruan ng pag-ibig, huwag mong paglaruan ng feelings ng isang tao. Because karma is real. Kung anong ginawa mo sa kapwa mo, babalikan sa imo. What you have sown is what you will reap. No? Kung anong itinanim, yan ang iyong aanihin. Mga tugang sa tuyang paglakbay, sa dagat man o sa lupa, perimitang kaibahan ang mahal na Diyos. Kaya magayon ng question, every time we travel, sa tricycle man, sa motor, sa manalunadan, pag sakat mo pa sana, start praying already. Not only for yourself, but for the driver, for the other people with you, tanganin po kampanteyan sa tuyang pag-travel. Kaya lang, pagsakat pa sana, chismis na kung ano nang gigibuhon. Rumdaman mo na nasa risk ka. Tayo are traveling, no? Sabagay, pag bigla nagpreno, ay Diyos ko,
sa kanakasabing Diyos ko. Pero, siyempre, aram tabaga, difficile bagayan. It's something dangerous na nagta-travel ka, hindi mo alam ang nangyayari. No? Ngunyan, sa tuyang pagpadagos kang Santa Misa, aram ta sa tuyang buhay, ang mga pamilya, mahal sa buhay, saro man iyan na nagtatabang sa to, magbusol, mag-push up, kang piglulunadan. It might be a boat, might be a ship, ano man po iyan. Kung maray ang pagpadalagan ka na sabing mga transportasyon, kasi pag makulog kan lambang saro, gapos man baga kita napapatuninong, gapos man kita dai naghaadit. Pero kung dai tapig welcome si Jesus sa buhay ta, aram tama na mahaadit kita. Di ka lamang nagkukumpisal, di ka lamang nagre-receive ki communion. So ano po ang buhay ta sa pagtubod? Dapat pag nagsasakay ka sa ano man na lunadan, maray so konsensya, any moment, may mangyaring aksidente, ready ka na to go to heaven. Pero kung dae, di naka-ready, duman mo una kita sa purgatorio. Nagtiyos na di matiyos ka pa duman. So ang daming mga kadipisilan. Pero sometimes, sinipong mga kadipisilan, di man po iyan gibog-ibog ang Diyos. Gibog-ibo ta nakakalingaw kita na may Diyos, may obligasyon ang lambang saro sa Panginoon at sa lambang isa, sa lambang saro. Kaya, ini ang bigasabi kang imahin kay ni kang simbahan, no? Na kung kita maapod sa Diyos sa paginin mga sakramentos, mga paginin pagpangadji, laumon tanayaw ng Diyos. Midbiduntas siya, nga ning arugi Pedro, day kita masala, kalain na ba nang tawagin si Jesus na multo? He's a ghost, no? Dahil hindi natin sinisikap na makilala siya. Sana araw-araw man lang o kaya once a week, nagbabasa man lamang ng banal na Biblia, tanganing ang kwento kang kaligtasan na nangyari sa Israelita, sa tuya pong matungkusan. Dahil kita maging stranger sa pagtubod ta, kundi sinisikap natin na mamidbidan si Jesus. Tanganing itong pigaako mo sa komunyon, hindi po yun ali sa LCC, hali sa bakery, na tinapay, kundi hali po sa kasuriputan kang mahal na Diyos. Ang tinapay na hinaako ta, iyo man sana ang kagurang ng Jesucristo. Sa tabang mga pangadji, San Judas Tadeo, Maria ng Kaligtasan, kita gabos na naglalakbay sa tahaw, kan kadikluman, asin mga kadipisilan, bindisyonan. Magtindog na sa pagpayag kan pagtubod. Nagtutubod ako sa sarong Diyos, amang makakaman, kagibok kan langit, asin kandaga. Kagabos na nahihiling, asin day nahihiling, asin sa sarong kagurang na si Jesucristo. Bugtong na aki kan Diyos, asin namon dagikan sa Ama, bago sa gabos na panahon. Diyos nagikan sa Diyos, ilaw nagikan sa ilaw, totoong Diyos nagikan sa totoong Diyos, pinangaki daili na lang, saro sa pagka-Diyos sa Ama. Huli sa iya nagkaigwa kan gabos, sinuli sa taong mga tao, sinuli sa taong kaligtasan. Nagilig siya hari sa kalangitan, sinali naman huli kan Espiritu Santo, kibirhen Maria, sinani tao. Pinako pa sa krus para sa to, kan panahon ni Poncio Pilato. Nagtios sagot sa kagadanan, sinilinubong. Asin ka ni katulong aldaw na buhay liwat, susug sa mga kasuratan. Asin suminakat sa langit, nagtutukaw sa to kanama. Sinamuraway na mabalik sa paghukom sa mga buhay, asin mga gadan. At sa iyang kahadean, daing katapusan. Asin sa Espiritu Santo, sa banalan, asin kagtaonin buhay. Nagikan sa Ama, asin sa Aki, siya kay bakan Ama, asin kanaki, sabay na sinasamba, asin pinapamuraway.
Siya na nagtaram sa paaging mga propetas, asin sa saro, banal, katoliko, asin apostolikong simbahan, nagpapahayag ako ng pagtubod sa sarong bunyag sa pagpatawad ng mga kasalan, asin naghahalat ako kan pagkabuhay liwat nin mga gadan, asin kan buhay sa maabot na panahon. Amen. Pamiibinin banwaan, may pinagpusog na pagsarig sa pagkamot sa Diyos, kan Diyos, nan sayang pagtabang danay na harani, mapakumaba kitang mamibi sa iya para sa tong mga kahagadan. Simbag sa lambang kagadan, kagurang nani nanyugan sa mong pamibi. Tanganing ang Santo Papa, asin mga obispo kan simbahan, padagos nagiyahan, kan makapangyarihan na presensya kan kagurangnan orog na sa mga bagyo, asin katibaadan na inaatubang kan simbahan, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurang nani nanyugan sa mong pamibi. Tanganing magpusog at sa tong pagtubod, asin magkusog kita sa pagsarig sa presensya kan Diyos sa tahonin mga kahurasaan sa oral daw na pamuhay-buhay. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurang nani nanyugan sa mong pamibi. Tanganing an mga nagpapataw-pataw sa maribok na dagat, asin na dagat nin buhay, makadoong sa matuninong na pailihan kan simbahan. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurang nani nanyugan sa mong pamibi. Tanganing kita gabos magin mga kasangkapan ka namumuton, na pangataman kan Diyos, asin mga paradara kan rangan ni Kristo sa mga naghehelang. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurang nani nanyugan sa mong pamibi. Tanganing an mga paratubod na gadan magugma sagtud pa man sa langit nun nakapahingaloon haloan sa presensya kan Diyos. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurang nani nanyugan sa mong pamibi. O Diyos, sa muyang Ama, pakusugan sa mong pagtubod, tanganing magdayupot kami sa buhay kan sa imong simbahan. Dangan padagos na mag-utob kan sa imong banal na kabutan, uli kay Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Liturhiya kanyo Karistia. Pamibi ko mga tugang tanganining sakoan sa indong atang mga kumanlugod kan Diyos amang makakaman. Akon manlugod kun kagurangnanan atang sa imong mga kamot, asin pasin kamurawayan kan sa iyang aran, para man sa pakinabang niya to asin kan bilog niya ang banal na simbahan. Kagurangnan kaugaying akuan mga atang kan sa imong simbahan, na sa pagkahirak winaras mo ang mga idudulot asin mapangyaring gibuhan na maging misteryo kan sa muyang kaligtasan. Huli ki Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Kagurangnan, mapasaindo, Asin sa imong espiritu, itaas sa mga puso. initaas mina sa kagurangnan. Salamat kita sa kagurangnan na sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigwasin dapat, matanos sa nakakaligtas. Danay si minsan sain, magpasalamat kami sa imo. Kagurangnan, banal na Ama, Diyos na makakamahan na daing kasagkoran. Sa imo kami uya, kami nabubuhay asin naghihiro, asin hinimo mo sa hawak na ini, bako sa nang nakakamati kami aral daw kan mga bunga kan sa imong kabuotan. Kundi pinanugan na ngani kan buhay na daing kasagkoran,
Taigwakan mga enot na bunga kan Espiritu na ibinangon mo kay Jesus sa mga gadan, naglalaong kaming mapasamo ang misteryo Pascual na daing katapusan. Kaya kaibakan kabos na Angeles, sin Santo sa langit, nagkukurahaw na sa magayagayang selebrasyon. Ang kagurangnan, Diyos nin mga upo, ang langit kasinaga, panukan sa imong mamurawayan. Usana, usana sa kaitaasan, usana, usana sa kaitaasan. Usana, usana sa kaitaasan, usana, usana kaitaasan, usana, usana kaitaasan. Kagurangdan ni kanagadan banal, barabo din kabos na kabanalan, kaining mga atang namimibig kami, pabanala ka nambon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo, maging hawak asin dugo kan sa mong kagurangnan si Jesucristo. Siya na sa rugaring nabuot, pinagpasaluiban sa pasyon, nagkuanin tinapay, sin pagpasalamat, binaakini, asin tinaos sa mga disipulos na ansabi, magako kamugabos, asin magkakan kaini, tayo niyan sa kuyang hawak, na idudulot para sa indo. Siring man pagkapamanggi sa pagkuayaman kang kalis, singgirari na pagpasalamat sa imo, tinaos sa iyang mga disipulos na ansabi, magako kamugabos sa sin maginom kaini, tayo niyang kalis kan sa kuyang dugo, kan baguasin danay natipan, napapabuloson para sa indo, sin para sa dakol, sa pagbatawad kan mga kasalan, inibagibuhon nindo, sa pagrumdom sa ko. Misteryo kan pagtubot, pagkagadan mo kagurangnan, pinapamareta niya mo, pagkabuhay mo liwat ipinapahayag, sagkod na ikamagdato. Kaya kami nagurumdaman sa iyong pagagadan sin pagkabuhay liwat, ang dudulot sa iyong magagurangnan, kanyang tinapay nin buhay, asin kalis, sin kaligtasan. Nagpapasalamat ta pinapagkanigo mo na mag-atubang asin maglingkod sa imo. Asin nagikimahirak kami ni nag-aarang na kami nagpapakinabang ng hawak asin dugo ni Kristo pagsararoon kan Espiritu Santo. Giramdama kagurangnan sa imong simbahan, nakalakop sa biliw na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkaamot, kay bakan sa mong Santo Papa si Leon, sa mong obispo si Joel, asin kang kabos na klero, siring man, garamdama sa iyong pagkaherak, tan sa mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, urog na itong pinapamibig, kinigirumdom sa misang ini, asin man ang gabos na gadan, dangan ako asinda sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kay raki kami kabos, namimibig kami, tanganing kaibahan, Santa Maria Birhen, ay nakan Diyos, San Jose, sayang esposo, San Judas Tadeo, sa mga banal na apostoles, mga martires kang China, singgabos na santos na kaitupan, nakapagayagaya sa imo, magkanikong maging kairas kan buhay, na daing kasagkoran, mag-umawa sa iyong pamuraway sa imo, siring man huli sa aki mong sa Yesu Kristo.
huli sa iya, asin kay banya, asin sa iya, sa imo Diyos amang makakamhan, sa pagkasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan, asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan, kan mga panahon. Nadugluan kan mga nakakaligtas na tugon, pinatuod kan Diyos no kaugalian, nga ngahas kitang magsabi. Amanya munayaon sa langit, pamanalong ang ngalan mo, magdatong ang kaharian mo, mangyari ang gusto sa dagat sa langit, at sa mong kakaroon sa uruan mo sa muya-muya, asin patawan karisan sa mong mga kasalan, siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya. Balik kami tumatawag sa sugod, alay agawa kami sa agawa kami sa gabos na maraot, namimiibig kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niya mo, an katuninungan. Tanganin kaming natabangan sa iyong pagkaherak, maging dani talingkas sa kasalan, sinman ligtas sa gabos na kaporisawan, mantang kami nagahalat kan maugmang paglao, masin pagdatong kan samong paraligtas na sa Yesu Kristo. Sa imo sa iyong kapangyarihan, siring man ang kamurawayan, sa mga kapanahon. Si Kristo kakurangnan ka nagsabi sa mga apostoles, katuninungan, winawalat ko sa Indo, ansa kong katuninungan, tinatao ko sa Indo. Hare, pagilingan sa mga makasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan. Sinba pagkaniguan na siya mapatuninong, asin magkaburunyog. Sosog sa imong kabutan, ka na nabubuhay nagahadi sa kapanahonan, kan mga panahon. Amen. Tuninungan kagurang dandanay na mapa sa Indo. Asin sa imong espiritu. Turugang kay Kristo, patinawan kamo, kantanda, ning katuninungan. Peace be with you. Peace be with you. Pagpasa
tugang uyat sa kaguranan ni Jesu Kristo, kaguranan kan natura, kaguranan digdi sa daga. Sang kodero kan Dios, sagpapara kan makasaalan ng kinaban, paladan mga inaapod sa pagpakinabang kay ning kordero. Kagurangnan bako ako maninigo na ka magdago sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sana asinan sa kong kalag mauumayan. Mga tamano kita kangawak ni Kristo sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamot nin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, andaing katapusan mong tabang. Maawot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganing an sa imong dugo maglinig, an sa imong laman magpakusog, an sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sagkod paman sa kaibahan mo. Amen.
maluhod tabi para sa pagpamibi sa hubileyo kan Diocese kan Legazpi. Mamomoto na Ama, minadulo kami sa imo sa pagpasalamat sa ika-75 taon ni sa mong pagiging Diocese. Biniyayaan mo kami kaining komunidad ni pagtubod, tukdoy kami maging simbahan na sinodal, asin gibuha kami mga saksi kan kaugmahan kan ebanghelyo. Inaatabayan mo kami kaidto ngunyan asin sagkod paman. Pataluboa kami sa pagtubod, papagdanaya sa paglaom, asin pakusuga sa pagkamuot sa imo asin sa kapwa. Sinusugo mo kami sa padagos na pagmisyon, palaada ang puso mi na maging siring sa puso mo, tanganing magi kaming padi, propeta asin hade para sa banwaan mo. Huli ke Heso Kristo kagurangnan niya mo. Amen. Nostra Señora de Salvacion, San Gregorio Magno, San Judas Tadeo, Diyos mabalos po. Mamibi kita, kagurangnan komunyon kan sa imo mga sakramento na sa mong inako, magligtas lugod sa mo, asin kami parigonon sa ilaw kan sa imong katotoohan. Huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Tukaw po ang gabos para sa nagkapiram paisi. Magkakaigwa po ng second collection para po ini sa pagmantinir kan mga fasilidad kan sa tuyang simbahan. Ang natipon niya tong kolekta sa mga misa ka nakaaging Sabado asin Domingo, nag-abot po sa 53,342 pesos asin 40 centavos. Ang naambag niya to sa siring na oras na misa, nag-abot po sa 6,751 pesos. Ang second collection, nag-abot man po sa 7,044 pesos asin 5 centavos para po ini sa pro-seminaryo asin sa ongoing formation nin mga kapadian. Mawut mi man po pasalamatan ang mga nag-donate kan nakaaging semana, mga minasunod na anonymous, 5,000, 2 tig 1,000, 4 na tig 500, 300, 200, Paliza Family 2,000. Diyos mabalos po. Tidog na po kita para sa ring bendisyon. Kagurangnan mapasaindo, Asin sa imong spirit. ikan mga pamibisan udas today, Maria ni kaligtasan, kamo asin mahal sa buhay, bendisyonan, sa ngarang kan Ama, sinaki, sin kan Espiritu Santo. Amen. Dinulutan na ang banal na Eucharistia, lakaw kita sa katoninongan, sin pagkamot ni Kristo. Salamat sa Diyos. Good afternoon. Santo